Rad tṣbrm, mac iqqan d ad trcmm. Rrcm a Suɛad, ɛewwlɣ fllas. Fllas akk txmmmt. Sul iga win nqqer. Sul tɛzza d nekki nqqer. Ɛla kulli. Ṣafi. Ur ksut lɛaṣir. Nhda zwar ntta dik tama lbḥr. Yalla. Yalla. Saqsa sul lmudir ɣur lxedmt. Yettu Tom. Ad inna ɣ-ttuh. Mas ak za inna? Inna-k ad d-tcid ṣṣbaḥ, ncallah. Ṣṣbaḥ nit? Ṣṣbaḥ. Awa, ad ak-ixelleṣ Rebbi s wafulki. Wellah, mi s rad ak-rreɣ ajmil lli gi teskert. Ur sul llan midden zud kiyyi, drusn. Mac rad ak-fkeɣ lɛahd. Abli ɣedda dig lliɣ tidmim-nin ula titḥerranin. Yat yaḍni, taɣawsa nna fell-ak iẓẓayn, a s iɣ tsrricn tiṭ. Ajmil iga win Rebbi a Racid, ur iga winu. Ay ḥtta nekki ma ggiɣ d lmudir n ccarika, isker-iyi uggar n akka la k-skreɣ. Isker gidi zun d iwis. Ḥtta dig lmir lli tmmit, ad intta d iyi-t-ifkan. Ixṣṣa-k ad tssnt is larzaq a tga luqt ɣ-iggi n ddunit. Ur tlli s ccerṭ. Bismillah. Ya Rebbi. Ak-iɛawn Rebbi a Buslam. Han timezgida lli tbnit, ur a sul gis iqra yan. Iwi-yax-d laxbar n mamnk a tskart i ixeddamen. Irwas is d nekkin ad dark igguran. Mac tiɣrad-inu, ula tinwi lli zrinin, kullu smunɣ-tent. Lebhayem lli s a tcettat midden, han wwiɣ-tent. Ana ḥna! Ana ḥna! Akk tiɣrad-inu ftant! Wa ɛibad Allah! Akk tiɣrad-inu tccan-iyi imxxarn! Ayna ḥna sul-inu ftant! Ftant! Uhu ftant! Uma ftant! Wa bark! Wa Mḥend! Wa bark! Wa Yazid! Wa Yazid! Wa bark! Wa bark! Wa Ibrahim! ودي أ نرمي. ماش واخا نرمي زين كلشي عندنا. الله. تمزكيدت ن وحدي، ور سول يلا زوند أناو نس. يرغب داك ربي أ سعيد. سميت. محال إس تسنت إيكيكي الماس إس حسو. إغ إزران إفجيج د الوالدين نس. لان دارك الوالدين نك. تفجيجت ديسن، أربدا ديسن تصات. أوا كيي أد أغ يسمح ربي غ الوالدين. إما أمكنا إس نسكر ور أسن نودي الحق نسن. هي حتى يان اتفاق كليرا. إس را سول تفوغت دار تفرخت لي سنيت غ برا؟ أوه يا ودي أ نرمي. الصباح إن شاء الله. هيا كيي. منشك أيد داري غ تكيت؟ ور جري بدرت كرا ن تفرخت. نغد ور تسوينكيمت غ الإتيهال؟ ماتا غ ور يسوينكيمن غ الإتيهال؟ ماك ز يخصان؟ هي تحديد فلاتي كرا. أوهوي. أبدا كيس سوينكيمغ واناي لي. ولايني ميت. هان را ك يسوخف ربي. هان ور تعدلت تشتارت غ الإتيهال. ماش علي يز القول. أوا غيكان إيه. يصحا واوال نك. يا سيدي يوسف. زيد اوي يات لامانت س تكمي غيلا. واخا سيدي، مانزا؟ هان يات الكرطونة سرسغ ت دار الكاتبة. اوي ت غيلا س تكمي، هان حتاجان ت. واخا سيدي. هان ور تماطلت. ألو صفية. سعاد أيا. إني إن ينام هان يات الكرطونة وزنغ ت ند يان وخدام. أكم يعاون ربي. زايد، زايد، كشم. مرحبا بك. يلا، أنا دقة مرة. سعاد. نعم. سنيش كاش دايدا زيد. ور زضارغ أد ديم صبرغ. لا زضارغ أد تومنغ ف لغينا واحد تتمزي. غايا نفرد نفرد تمدار. ما ستيكان؟ هاتي. كي دينا الكيسيلان. ونشكنا تاتي ختي درتينو. ورا السرت فوق قدام وني. إن كان ذكي ماشي. ورا السرت. زيد. يلا ولا كي تسقسي وكان بابا. بابا؟ إيه بابا. Hati ifl-d awur-ns, ur t-id yaɣ aygaur. سعاد. سعاد. نعم. سعاد. نعم. I Ṛebbi ɣ ur tṣamt. Kli d-idi ɣass ad zzit d uɣrum. Ad ur tiyit ɣmkan. Ad aytmatna nga. Ulli ftan. Akka ɛawaz. Akmin sul ssikmɣ ɣar tgmmi? Blac, iqrb lḥal, ɣir zayd ak inna Ṛebbi. Waynni ur sul tnnit walu. Rad cawrɣ inna, mkn iga wawal ad ak t iniɣ ṣṣbaḥ. Awi, yallah, zayd ak mɛawn Ṛebbi. Yallah, Allah iɛawn a Saɛid. Bslama. Suɛad. Bslama. Yallah. Akm irḥm Ṛebbi a inna. Subḥan Llah lɛaḍim. Yiwi-d Ṛebbi Suɛad ar lgddam-inu. Yawi-yi-d larzaq-inu ar dar ɛmmi. Mamnk a rad skrɣ ɣilad, d mamnk as rad iniɣ nkkin a igan Racid iwis n Faḍma? Iku t iɣ tɣra Suɛad tabrat-ad, ma ra gis ijru? Lḥamdulillah. Ur akk issinan ma ɣ as illa lxir. Rad kkisɣ tikṣṣaḍ ɣ ul-inu, ftuɣ dar-sn ṣṣbaḥ. Uhuy. Ad zwar iniɣ i ɛmmi. Ṣafi, ɣikann a rad skrɣ. Islam. Tabrat-ad is ula gis illa. Ya, bismillah. Racid! Nɛam a Saɛid. Azul. Azul. Ya Ṛebbi. Ma daɣ tga ttṣwira, ra nẓr? Ttṣwira n nekki d immi, a as-tt irḥm Ṛebbi. Lliɣ sul meẓẓiɣ. Barakallah. Ini, mani ɣ tmaṭlt? Is hilli slikmɣ Suɛad s tgmmi? Man Suɛad? Man Suɛad, ḥtta kiyy a Racid. Tanna f yak da ttɛawadɣ. Lxaṭiba-nu, in ca Allah. Ɣar jju ad iga yunk. Ɛni ɣ ur ḍalbɣ askka, ra n-ḍalbɣ mi ifaẓn, in ca Allah. Wa ma rad ak-iniɣ a Saɛid. Meqqar fell-i ticqa ad dduɣ dar middn lli ur ssnɣ. Rad dik munaɣ, acku lferḥ iga sin. Hati ɣwad lli da nra, hati tssnt ukan. Matta ɣ ur ssnɣ bla kiyyi? Matta ɣ ur tssnt? Awa hatin. Si Buḥsin. Si Buḥsin? Iyyih. Lmudir n ccarika. Akka a Racid. Umẓnt-iyi kra n tmlilin. Ya Laṭif, ya Laṭif. Samḥ-iyi a Saɛid, ar kiɣ nurriɣ. Ɣir udem-nnek, ssired udem-nnek. Ya Laṭif. Ur imkin. Aḥ, a inna, matta ɣ sul gid ijran. Ur d lfrḥ, ur d lḥzn. Ṣafi a Suɛad, ttut ussan n tmẓit. Ur akk mlammaɣ. Zzman ad aɣ ibḍan. Illi inna usnnan ɣilli ḥtta ur iḥkem ufus-inu. Iɣ nn srzgɣ afus, ad ḥrgɣ walli gidi iskrn afulki. Yawi-yi-d s lmaḥal-ns, isiggel-iyi tawuri ma t-skarɣ. Yufa-d ad jjix tasa-nu tḥrg. Ula sngaraɣ-k d zzman-nnek a Saɛid. Ur ssinɣ is d Suɛad a iqqran tabrat-ad, niɣ d kra yaḍnin. Ɣar iɣ tgit Suɛad, tṛẓemt lbal-nnem, ad am-iniɣ kra n iwaliwen. Mac iɣ ten-teɣrit, hann ad ur tẓmut. Riɣ ad am-iniɣ hann nekkin a igan Racid iwis n ɛemmi-m. Yak ur iyi-ttut, nekkin hann ur kem-ttuɣ. Kra kkiɣ ɣ tudert-inu, ur ttuɣ lɛahd lli am-fkiɣ. Fraḥ a yelli-s n ɛemmi zund nekkin. Ɣilad ssneɣ mani ɣ tellam. Is nekk ad zzureɣ tabrat-ad. Ala nsul ackiɣ lmnaggar. Nṣṣeḥ ilmmat-iw ur gganeɣ. Kra kkiɣ ur akem-ẓerraɣ, lliɣ ddaɣ tmmara. Allah, Ṛebbi, Allah. Racid iselsen, ur immut. Ma rad skreɣ ɣilad? Ad ffɣeɣ ad t-iniɣ i yemma. Uhay, ur rad as-iniɣ. Ad t-ajjeɣ ɣer ddukan yac. Racid. Nɛam a Saɛid. Mamk a tgit? Labas gik cwiya? Ɣir labas a Saɛid cwiya. Uha, hak alfanit. Lweqt lli rad tgint, s gis yat. Hati tama-nnek. Waxxa, k-isserḥ Ṛebbi a Saɛid. Ajj-tt kan rad tgint. Ɛad gis sut yat. Hati ra gik labas, ncallah. Waxxa, ad ak-ixelleṣ Ṛebbi a Saɛid. Awa Saɛid, ihenna lḥal? Ihenna lḥal a Si Buḥsin. Is lli riɣ lmilf-an a t-tkemmelt, riɣ ad sul gis zaydeɣ kra. Iyyih, lmilf, a t-nkemmel. Aywa, ma s a sul teqqel, ixeṣṣ-ak sul kra yaḍnin? Uhu a sidi, mac tella dari tjemmaɛt riɣ ad ak-tt-iniɣ. Tajemmaɛt igan mamnk, zund mit? Aywa, sawel. Riɣ gik a yi-tefkt ili-k Suɛad s zzmam, ɛla sunnati Llahi wa rasulih. Laxbar. Ini, ur d lmilf ajdid uckin. Awa, ad aɣ iḥcem Ṛebbi. Amin. Awa ma rad ak-iniɣ. Ur rad afeɣ ma k-yufen. Mac tajemmaɛt-an teḥtaǧ ccwar, d ɣid ur igi win-s. Tadeggat iɣ t-inna Ṛebbi, tezrim nekki d Racid dar imensi. A k-isserḥ Ṛebbi a Si Buḥsin. Ixeṣṣ-ak sul kra yaḍnin? Ur ixeṣṣa walu. Mac Racid. Ma t-yaɣen, ma isker? Hann ur d-yucki ɣass-a. Max lliɣ d ur yucki? Inna-yi yuḍen s imik. Ihenna lḥal, ad as-yeɛfu Ṛebbi. Amin. Mac in-as hann ur igga ur dar imensi. Waxxa. Hayyi ftiɣ. K-iɛawen Ṛebbi. ar rad skrɣ a Ṛebbi. Ur ẓḍarɣ ad tnadaɣ Suɛad tga tamɣart i kra yaḍnin. Mac Saɛid iga amddakkl-inu, ig zun d gma. Ur ẓḍarɣ ad t-ɣdrɣ. Fkiɣ-asn lɛahd s sin. Ma rad ak-iniɣ a Saɛid, ad ak-isaɛd Ṛebbi s ufulki. Nekki rad ṣbrɣ. Ixaṣṣa kun ka tmnadaɣ ɣ taḍṣa d lfrḥ. رشيد. مازال بخير؟ لاباس. من كيت؟ Iskab dɣ lzuɣ tama n lbḥr. Ini yak ur gis aqsa lmudir. Ɛad iseqsa-yi-k. Bac tnaẓat imriḍ. Amma yak ur as-itqqel s imekli. Awar s-itqqel ɣir lliɣ nmiɣ. Ccɣwinu. Zayd ad ifla ɣak wink. Ur akk ẓḍarɣ yad. Awak ya issen. Da ad ur ttut. Mit? Tadgwat ncallah ad naftu ad nc imensi da Si Buḥsin. Ixtinna Ṛebbi. Yalla kurraḥ. Yalla k-iɛawn Ṛebbi a Saɛid. Is gik labas cwiya a Racid? Inna-yi Sɛid hati tuḍnt. Cwiya a Si Buḥsin, ɣilad ad k-isserbeḥ Ṛebbi. Lḥemdulillah. Suɛad, wa Suɛad, awi-d aylli atayan. Hati-d iwiɣ-tt-id a baba. Hati-d aylli fkiɣ-am rrḍa. Ass meqqurn aya. تبارك الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. Awa berrkat, مرحبا بكم. بارك الله فيك a sidi. Bla sidi. Zud nekki, zud kunni. Ar dar twuri. Awa bismillah. Iya, akka nsawel a sidi f mad aɣ-d-igan iḍarn. Mad awen-d-igan iḍarn ssneɣ-t. Mac tawuri-yan ur tgi tin waḥday. Ilazem ad ncawar d ayt tgemmi, ad nẓer ma s-nnan. Ifulki. Ṣfiya? Wa Ṣfiya! Nɛam a Buḥsin. Had Saɛid yucka-d darnɣ, isaqsa-d ɣilad f ssunt n Ṛebbi d nnbi. Saqsat-tt-in, ad ẓret mad am-tenna. Waxxa, ay Ṛebbi tiɣawsiwin tseɛdiyin. Amin. Ṛebbi amin. Suɛad, ma k-nniɣ lliɣ ad tallad. Is kem ixṣṣa ad tfrḥt ur da tallad? Tizi-ns nessin aya d ayenna. Han midden ckan ad msaqsan, ma rad asen-iniɣ? Slaɣ-asen a yemma. Weḥd-i ka dar-m giɣ. Is trit lxaṭer inu? Iyyih, weḥd-k ka dar-i tgit. Ur illi bla lxaṭer-nnem. Wa seld-iyi ad am-iniɣ. Nekk argaz-an ur gis sriɣ ḥetta kra n lɛib. Iwa s laṣel iga, ur inni d aswu. Hati tura kis ur tḥukkuɣ. Hati kemm ara yethan, ur d nekki. Ayenna mi ḍhern teskert. Aywa, ma s-am-tenna? Ɣir akka nini ad ikemmel Ṛebbi? Tenna-yak ur tra. Lɣedrt a Suɛad. Is as-tt tlɛabt? Ad aɣ-ihenna Ṛebbi a Buḥsin. Cuf a Saɛid. Ad ax ur iṣleḥ ass-a Ṛebbi ɣikelli tennit. Yat illi ad dar-i illan ur riɣ ad as-xṣreɣ lxaṭer-nnes. Ṛebbi a Si Buḥsin. Amin. Ata ɣikad lli tskrt a Saɛid ur ifulki, iga ḥcuma. Kra n lḥecmat ur tent sul ssneɣ nekki. Ɣli ɣ ra tɣlit. Saɛid! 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 Xtad ur gis skiddibɣ a Saɛid, ad ak nit iniɣ. Ndmɣ a Bda Racid. Walaynni tssnt ukan, ur s lxaṭr-inu. Max nekki tamɣ akk a yi d-idrar? Ur sul nssin ma ɣ ra namn. Mac ad akk ur tqqnt, iɣ ak tga rrezq, han ur tra mani. A weddi nekki, wellah bla is-iyi akk jlant. Ur sul ssnɣ ma rad skrɣ. Hati amddakkl-inu ad tgit a Saɛid. Mqqar dar-i ur llin aytma, tgit zund gma d uggar n gma. Hati ẓḍarɣ ad fukkuɣ tamukrist-nnek. Ur sul txemmimt i walu. Wa ma rad ak iniɣ, ssnɣ is d ak ɛzziɣ a Bda Racid. Ak ismḥ Ṛebbi. Nniɣ-ak a Saɛid, ḥtta nekki hati ur ssnɣ is ra k-id-itrar. Kiyyin a sidi, as riɣ a yi-tsamḥt ɣilad. Acku ur sul ssnɣ man tizi iffuɣ. Matta ɣwad ḥtta kiyyi ur ittɣalaṭn. Nekki samḥɣ-ak. Ɣar ad aɣ kullu isamḥ Ṛebbi, nekki ula kiyyi. Amin a sidi. Wa ɣila s ma tskart zayd dar twuri-nnek. Waxxa, ak ismḥ Ṛebbi. Suɛad, riɣ ad kem-saqsaɣ. Ɣ mit a Racid? Is d tidt ɣass lli ɣ ntɣama tɣ-tagant waḥdak nḍ iḍlli? Ur a sar ttuɣ. Ad ak ixlṣ Ṛebbi a yiwis n lḥlal. Tsamḥt-iyi ɣ akudan. Ur ẓḍarɣ a k-ckrɣ. Ajmil iga win Ṛebbi. Amma nekki iɣ kem-saqsaɣ ɣ watigen ɣ unck-an, ma s ra tnit ra tig? Tanna mi iḥkem ufus-inu, ur a stt fllak ḥḍuɣ. Ɣ akudan ḍḍalbt ar ilaman, qawlɣ-am srs tilit gis. Nekki riɣ ad am-ḍalbɣ yat tɣawsa. Tqbelt-tt fllati, ad ur tnɣt idammen ɣ udem-inu. Sawl, ini ma stt-igan. Riɣ kem ad tqbelt Saɛid s litihal. Iga uggar n gma. Ur ẓḍarɣ ad t-id-tnnadɣ ɣer tmrrat. Samḥ-iyi a Racid. Ur ẓḍarɣ ad nɣɣ idammen ɣ udem-nnek, mac tiwit-id luqt. Hiya tẓrit gis kra n lɛib? Ḥaca, ur gis ẓriɣ ḥtta kra n lɛib. Sfeld-iyi ad ak-iniɣ. Ikka-tt-in dari yiwis n ɛemmi, Racid nit ad as-isem. Kfiɣ-as lɛahd lli ka itran i wayyur. Ur t-sar ffalɣ. Ɣad izrin, ɣalɣ is immut. Ɣilad ssnɣ is isul. Ur a t-ɣdrɣ. Nekki dis ar lmut. Acku imin-s as-tt-inna. Uf, sfeld-iyi a Suɛad ma rad am-iniɣ. Han meqqar fkan itran lɛahd i wayyur, is a ten-iffal nettan. Meqqar icqqa ɣikan, anna-k ur tagult rjal-nnem ɣ yan urjju tẓrit. Ikut ma ɣ isker tarwa-ns. Max, ma d as-ikksen ad d armi ack ɣayd izrin? Ur sul ssnɣ nekki ma rad skrɣ. Tkl f Ṛebbi. Tissant izd larzaq ad tga luqt. Ur akk tssint ma ɣ am illa lxir, izd d adrar niɣ d azaɣar. Iwa rja f Llah, ad d-ibayen Ṛebbi tifawin. Ya Ṛebbi, efk-iyi ṣṣber iggutn. Amma tibḍit n tayri, tga ters ɣ iggi n wul. Ur rad am-laḥ tifawin a Suɛad. Riɣ zwar gik a Racid ad iyi-tjawbt s yan useqsi. Man aseqsi? Riɣ gik ad iyi-tmelt max lla ɣ tḥerkt afus-nnek di yiḍlli. Saɛid. Saɛid. Racid. Ih. Kiyyin? Nekkini ma sul giɣ waḥdi. Saɛid. Akli s akad nni. Tufam-iyi-d imin kan ṣṣha. Saɛid, ḍalbeɣ gik lmusamḥa. Lmusamaḥa a Suɛad, nettat ay illan. Walaynni riɣ ad ssneɣ ma d am-iẓran aylliɣ turrit ɣ wawal. Iwa ma rad ak-iniɣ, ihda-yi Ṛebbi. Akken iga lḥal, la d-itteg ɣer tin Ṛebbi. Ddu a Racid. Ya Saɛid, ya. Awad aɣ kullu ihdu Ṛebbi. Ini a Saɛid, man as tgam i tmeɣra? Ur ra imaṭl lḥal. Ahlli mcawrɣ ɣilad d ifqiren d Ssi Buḥsin. Ṣafi. Mafi zeɛma tseqsat? Is-k a saqsaɣ. Ajmil Racid, ar ak-itturri kiyyin. Uhu, yan akk ur tnit ɣikan. A tameddakkelt-inu ad tgit a Saɛid. Ini, imma ki izur ad tseggil s temɣart? Ur akk as is tt-lliɣ. Awal la iga lḥal ɣikan, han tella. Rad dik munɣ, ad kaɣ tili tẓrit sul illi-s n laṣel. Ma taxtan? Illi-s n xalti iga lḥal. Iɣ t-inna Ṛebbi, iɣ k-teɛjeb, ad ukan sul nsmun tameɣra nekki dik. Awal as ka ifteḥ Ṛebbi. Ncallah. Awa gna tsunfut. Itturuk sul git illi. Racid! Wa Racid! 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 Managu ma illa wa? Tanmmirt-nk a Saɛid. Zriɣ dik ussan ur sar tn-ttuɣ. Skrɣ-asn lblaṣt-nsn ɣ wul-inu. Ɣilad yal wa s is yumr Ṛebbi a k-flɣ. Ɣ unct lli ittyamarn, ntta han ayad. Riɣ gik ad tinit i lmudir ad iyi-isamḥ ula nttan. Nekki samḥɣ-as tɣraḍ n wayyur-ad. Riɣ a k-uṣṣuɣ f yat lmselt, tga-tt Suɛad. Thlla gis, han tga yelli-s n laṣel. Tga yat tefruxt iẓiln. Ad awen-isɛed Ṛebbi ma tenwam. Ad akk ma yejran iwa. Ur gik tamɣ ɣikad a Racid. Ur gik tamɣ is ra teftu tflt iɣid. La ya Ṛebbi, matta ddunit-ad? Awa ma ɣ ra k-afɣ nekki ɣila. Ḥtta ttilifun ur t-iṭṭaft. لا حول ولا قوة إلا بالله. Lḥalt-ad ɣ lliɣ tcqqa. Ma yi-isɣwin ɣikad? Gaɣ ixf-inu ɣ tmmara. Suɛad ɣayd rad tg tga-t. Ikut ma ɣ dars tarwa. Max man ddnb iwiɣ aylliɣ ad tmrradɣ ixf-inu? Ḥtta Saɛid igellin ar bdda gidi iswingim. Fuɣaɣ akk ur as-nniɣ teggwiz ula teɣli. Labdda a is-skreɣ ttilifun, a nk a gis saqsaɣ f tiddukla. Alu Saɛid. Alu. Alu Saɛid, ayad? Tamɣart-ns. Irbba ultma, in-as a yi-d-isawel ɣ nnmra-ad ɣilad. Waxxa, a kem-isserbeḥ Ṛebbi. Alu Saɛid. Saɛid, ayad? Ayyih. Racid, Racid. Mani? Ɣarx tama-nk ɣ lmdint ɣid ka ɣ lliɣ. Iwa illa iga lḥal ɣid. Xilla ur tuckit. Ha? Wellah abla is daɣ tessefraḥt a Racid. Iwa zri-d ɣassad. Askka iɣ t-inna Ṛebbi ad ran dark zriɣ. Ṣṣbeḥ ncallah. Yallah a Racid, ṣṣbeḥ ncallah sik ur tteqqleɣ. Ṣafi a imeddakel-inu, nniɣ-ak askka ran dark zriɣ. Zri-d dari s tgemmi. Waxxa a Dda Saɛid. A k-ihenna Ṛebbi. A k-iɛawen Ṛebbi. Wah, tkert ka tfukt. Samḥ-iyi a Saɛid, ɣakud a n-ulliɣ s lxaṭer-inu. Riɣ a k-saqsaɣ. Ɣ mit? Ma tga xtad? Layla, tamɣart-inu. Yelli-s n xali. Ɣiyyad la d-tḥaḍert f tmeɣra-nu, walaynni laḥ. Ẓuẓḍeɣ ad ḥaḍreɣ. Mac kiyyin ur jju fell-a tessentelt yat. Nekki han ssentleɣ fell-ak uggar n kra. Zund mit? Max ur sul thalt Suɛad? Sul thaleɣ Suɛad, acku temcawar daɣ. Ur swingimeɣ aylliɣ rmiɣ. Thaleɣ yelli-s n xali. Ta is ak nniɣ. Ma f temcawar? Tenna-yak ad teqqel s kra yiwis n ɛemmi-s. Tekka zzem-ns. Ur tra ad t-tɣder. Yiwis n ɛemmi-s? Ah, yiwis n ɛemmi-s. Sfeld i ma rad ak-iniɣ a Saɛid. Ha nekkin ay igan yiwis n ɛemmi-s. Lliɣ k-ẓriɣ trit a setti tahelt, ṣebreɣ ɣ ixef-inu. Aywa. Ɣayann af ur riɣ ad ḥaḍreɣ i tmeɣra-nnek. Nniɣ mamnk yufa kaf uɣ zugɣ. Ula ar tmerradeɣ nekkin ula kiyyin. Akka. Yak kiyyin ay iga lḥal? Nekkin ay iga lḥal. Iwa ma rad awen-iniɣ. Argaz lli iẓḍarn a ismeḥ ɣ tudert-ns f lḥeqq n tiddukla, icqqa ad t ur tafim ɣ uzemz-ad. Tɣẓant a Layla. Ax izd la yi-turtnit mecki-ad a Racid? Ur ẓḍareɣ ad ak-iniɣ yat a Saɛid, tgit ameddakel-inu. Oh ya Racid, skreɣ gik uggar n gma. Sul nniɣ-ak, kullu ma k-iḍran ini-yi-t. Si Muḥsin! Si Muḥsin! Ahlan Saɛid. Ahlan Saɛid. K-islem Ṛebbi, maqqar ddin ḥra ad neggwiz ɣ tmazirt. Kunni a Si Muḥsin, ad diman aggarn d yat tɣawsa, laḥ awen tmecka-ad. Ma daɣ laḥ a Saɛid? Racid, yiwis n ɛemmi-s n Suɛad. Walli s ad tlim hat ufiɣ-t. Yiwis n ɛemmi? Manza-t? Mani ɣ illa? Hak a Si Muḥsin. Ẓer tisura-ad mad gant. Tisura? Ha tisura n tgmmi. Xta tga tasarut n tflut n brra. Xta tasarut n tmsrit. Xta tasarut n uḥanu n lxzin. Ikwn ixṣṣa kra, tftut-as-tt-id zgis. Ṣṣbeḥ a ɛmmi. Samḥt-aɣ. Samḥx-ak a iwi. Thlla d ɣinnak. Tisura n tgmmi-nu ɣ tmazirt aya. Imma tisura lli n ṣṣalun? Iyyih, laḥ-aɣ-tt mnck aya. Numr-k a Saɛid, nra ka manza iwis n ɛmmi. Iwis n ɛmmi-m ha t ɣ ṭṭumubil. Racid, ack-id. Hati. Tagayyut.